Ya, dan as you said just now bukan berlaku don't write pertengkaran. I met him as a friend lah. Kata apa you cakap tadi dalam dewan sudah 3 hari saya dengar you mengulang-ulang bahawa skandal terbesar dalam negara, skandal terbesar, skandal apa saya tanya dia. Kan saya tanya dia skandal apa? You know, you as a friend, you bekas kita pernah menjadi kerajaan, dia pernah jadi kerajaan. Tanah-tanah yang kita tahu ada tanah kita bagi kelulusan tanah sama ada termasuklah tanah perkuburan ya, tanah-tanah apa untuk masjid, untuk temple, untuk pusat-pusat dan sekolah SUA, sekolah JKT Tamil, sekolah agama dan sebagainya, dan termasuk juga tanah-tanah yang diberi untuk pertanian, untuk perusahaan dan sebagainya. Yang untuk title saja, untuk yang duduk ada lebih daripada 200,000. Ya, you imagine you want to, dia nak saya listkan semua. Saya kata it's okay, kalau if that really they want, so dia ambil lah. Sebab selama ini pun tidak ada masalah untuk setiap orang untuk search. Bukan ada satu masalah untuk kita halang untuk you search. You bayar, you dapatlah maklumat apa yang you nak. Tapi apa yang cuba digambarkan, dan saya fikir perkara ini tidaklah begitu elok, kerana apabila suatu perkara pembohongan diulang-ulang, kata Goebbels, ya, what you are trying to do is try to create the new perception to the public that this government is very bad, ya. Dan saya sendiri telah pun meluluskan tanah. Dia kata bukan dia sebut, you sebut, betul lah, saya telah menceritakan kepada rakyat. Saya kena ceritakan kepada rakyat sebelum 2 tahun sudah, kalau masih ingat. Saya telah soalan ditanya berapa ribu ekar tanah telah pun diluluskan. Saya kata 68,000 ekar waktu itu. Sebelum pilihan raya masih lagi ditanya berapa, maka sudah pun 120,000. Sebab permohonan tanah yang dibuat oleh rakyat yang kita luluskan dan menunjukkan kita bagaimana efisien kita untuk meluluskan tanah ini. Tapi ia dilihat dalam konteks yang negatif sebagai satu kerja manipulasi, satu kerja korupsi, kroni dan sebagainya. Maka dikorek lah. Carilah siapa yang kroninya. I told him I was very frank. That's why I met him just now di luar. Ya, di luar dewan. Kerana saya tidak mahu membuang masa. Akhirnya kita akan bergaduh macam biasalah. You all know lah when I fight with him dalam dewan macam mana. Sometimes we spend about half an hour just for unnecessary matters. Sedang menyebabkan saya tidak boleh menjawab setiap kali dalam sidang dewan, waktu penggulungan saya tidak boleh menjawab yang lain-lain, soalan perkara-perkara lain. Sebab tu saya jumpa dia di luar tadi. I said to him, dia pun okay, kata you answer lah tomorrow. Okay, I will ask someone to answer soalan yang berkaitan. So I kata let's be fair lah, ya. You keep on repeating, and then you say, oh, why you don't answer? It's not because I don't want to answer, but for the past 3 days, sebagai Menteri Besar, saya tak boleh nak jawab. If you want to answer immediately, I can answer. Tapi saya tak boleh nak jawab sebab saya kena mengikuti. Tapi you keep on repeating. Why you have to repeat? Tentunya ada niat yang tak baik.